Lama no langma, langma no lama. Phiya ba o langma, o lama rokno hamlaiya, chalaiya, naithokya, nukthokya, harpek twipek wngjak kami amchairokni laharrok. Tini ni chini mangpli wngkha Dolai hangkorni bisingo khopjak Longtrai Valley bwkhasteni Gijasora kamini. Bisiknwi wngwi thangkha, phiya ba o lahar eba o kamini lahar lamarokni halok belai no hamya, belai no chaya, belai no naithokya wngjak. Achaijak lukurokni, tongkosong lukurokni thanglaisu khlainani jwngjal. Oboni logi logino achaijak hamya chaya lahar ni bagwi malkhung amchaio hapnani thangnani bagwirok guri khungroknobo kaham khe chaloklai maya wnglai tongo tabuk o amchaini lukurok. Amtwi khe lahar hamya wngma bai khoroksa takhuk belai no kha khammani kok sai khna rikha. এর যে দেখা যাচ্ছে, এই রাস্তাঘাট অনেক বেহাল অবস্থাতে আছে, আপনারা কেমনে যাতায়াত করেন বা কতদিন ধরে এই ভোগ করতেছেন? আমরা 2 বছর ধরে এই রাস্তা যাতায়াত করতেছি, অনেক কষ্ট হয়। এই সামনে আছে, ওই আরো সামনে আছে, এইদিকে বুয়াছড়া যেতে আমরা খুব কষ্ট হয়। আর আপনার গ্রামে কত ফ্যামিলি আছে? অন্তত 300 পরিবার। আর কোনো সাইডে আসেনি গ্রাম? গিয়াছড়া গ্রাম পার হয়ে আবার বুয়াছড়া গ্রাম আছে। এটা তো 100 পরিবারের মতো হইব। আপনারা কোনোদিন যে এই রাস্তার লেগা কোনোদিন অফিসে গেছেন বা কেউরে কইছেন নি? গ্রামের তো অনেক মেম্বাররা অনেকবার আমরা জিগাইছি, কাজ হইবে কি হইবে না, সেটা তো আর এরা লক্ষ্যই দেন না। ও, আপনারা মানে কোন ইয়ে যে কারে জানাইছিলেন, যে একটু আগে যে কইছিলেন? এই গ্রামের যারা পার্টি মেম্বার আছে হেরারে। কোন party? BJP, double ইঞ্জিনের সরকার। আপনারা কোন পঞ্চায়েতে পড়েন? দুর্গাছড়া গাঁও পঞ্চায়েত। এই গ্রামের নাম? গ্রামের নাম গেজাছড়া। আর আপনার নাম? সুকুমার দেববর্মা। Thank you. Amtwi khe bisiknwi romwi lahar hamya wngwi tongbo amchaini luku adong eba neta hinjaknairokni mokolo tani bagwi o lahar hamya, o lahar chaya mokolo kwlaiya wngwi tonglaikha hinwi uana laijak tabuk, uansuk laijak tabuk amchaini lukurok. Soilengtani simi chini koktwma thumnaini koktwma khorang nini ani.